Peb yuav ncuav noj na, peb Hmoob txoj kev cai ua ncuav noj na. Peb tab tom pub pub ncuav. Cov ncuav no ces lawv muab cov txiv tsab coj los xyaw. Nyab koj xav tom ub mus tom hab. Lawv kuv ib co tsis noj cov thaj ncuav txiv tsab ces ua ncuav 40 yuav plaub pob thaj ua qhov ntawd. Yuav tau tsis yuav, ob hnub lawm kawg txhij yaim tso, yuav tau. Koj yuav ib pob thaj kaum txhiab, koj yuav tias, koj yuav tau ua xeeb tau 20 txhiab. Koj yuav tau ua xeeb 20 txhiab, koj yuav thaj dab thaj. Kuv ces nyiaj qab nas tas os. Kuv nyiaj qab nas tas os lauj. Yuav tau yoo tiag tiag li los. Hais zoo li ces tau, nws twb yog lub tso rau teb chaws ntsis laus li laus na, nws tsis koj cov ua na, tsis los peb los ua tseem ho muab lus thaij dub thiab. Peb Hmoob Nyab Laj qab teb hais lus hnyav na, peb Hmoob tsis tshua paub hais lus sib sib li na, txhob xav li cas. Ua tus puab tam xwb xwb sib ceg thiab. Sib ceg, ua ncuav npau taws tuaj sib ceg, ib tsam tsis muaj ncuav thiab. Tsis noj los tsis noj, noj los peb lub peb lub. Ib tug txij no tsis ua tus tham tham puag tom tej tuaj thiab na. Txhob tu siab. Tsis ua los qhov ncauj them lawm. Phiab nplooj nyob no. Ob tug poj niam laus no ua ncuav xwb mas nyuaj siab kawg li. Peb laus laus ces tus peb xav li peb lub peb hais tau tseg ho. Cov ncuav no lawv muab txiv tsawb xyaw no mas nws txaij txaij no, dub dub no. Ua tau siv los mas kuj qab kawg. Lawv mas los los lom zem lawm. Hnub no peb coob coob tug ua lawm. Los no ib lub hav txos. Txhua txhua zaus mas hnov lawv ua ncuav mas ua rau txhij yem, tiam sis lub tsev neeg no ces, peb lub tsev neeg no ces ua noj khuav khuav li tsis tau txhij yem, ib xyoos yuav ua noj plaub tsib zaug rau xya yim zaus, noj thaum twg los twb tau. Nqhis thaum twg noj thaum ntawd na. Yus nkees ua yus xwb os, nws txhub muaj ntau, yus tsis muaj sij hawm los ua noj xwb os, muaj sij hawm ces thaij puas yus ua thaum twg los tau, tsis tas yuav txog ib lub txhij lub loj los muaj, lub me los muaj. Tus no yog kuv niam. Tus ntawm no yog kuv tus niam hluas. Tus no yog kuv tus nyab. Koj hluas tas npaum koj tseem muaj tus nyab li koj thiab. Kuv muaj hos, tus no kuv tus phauj laug. Kuv twb tsis luaj kuv tus nyab. Kuv twb qhwv ncuav nyawm tas kuv tsis ntsia lawm. Txhob nyawm ncuav haj qab os. Ncuav tsis qab, ua ntawd nyawm nyawm thiab tsis qab tiag lauj. Koj nyawm koj tau ncuav, ncuav tsis qab ces lawv tsis nrog koj noj. Tsis noj, leej nej tsis noj los nej leej share lub puv thiab os, nej tsis txhob tias tsis nrog kuv share. Cov tsawv na, rub tsis heev ces ua tau los qab tsis heev. Wb tias ua cov, wb qha thaj zaug wb cov, mus yuav tias thaj dawb xyaw no. Thaj dawb xyaw tus thaj dawb nws yaj yaj. Nws yaj, nws yaj na. Yog do cov niam, ua tias ntshe ua rau cov niam dawb. Do kom qab zib. Peb leeg qhwv, plaub leeg. Tam no peb tug kwv tij nrog vauv, lawv nyob tom no. Kuv nyob deb deb tuaj es kuv txaj txaj muag thiab tuaj ib zaug lawv tseem ua ncuav pub kuv noj thiab mas kuv zoo siab tas tas li. Ua neej nyob es yus tsis muaj ua rau luag noj tiam sis yus tuaj txog luag ces luag niaj hnub ua yus noj. Peb ib npoj ntxhais tiam sis mas peb tus niam tais no nws me nyuam ntsuag xwb tiam sis mas nws nqus ua noj ua haus tshaj plaws li os. Yam dab tsi los muaj noj tag li os. Me nyuam ntsuag xwb tiam sis mas nws nqus ua noj ua haus, nws muaj xya tus ntxhais tiam sis xya tus ntxhais no mus ua neej tag, ua neej txom nyem ces rov qab tuaj nrog nws nyob tuaj nrog nws noj. Lawv mus ua neej lawv yog cov ntxhais ces lawv mus ua neej tas lawv tsis yog tub cag ces lawv tsis paub nyob, lawv yog ntxhais xwb ces lawv mus qhua tag li os, tshuav nws ib leeg xwb na. Tsis muaj hmoo ces yus tsis muaj ib tug tub na, ces nws laus laus ces peb cov ntxhais mus tag ces tshuav nws ib leeg xwb. Yeej yog tshuav nej cov nyab los nyob ze nej thiaj li los pab kawg li os, yog tias nej los nyob ze ces nej ho los pab peb ces yog ntxhais ces peb deb deb ces peb pab tsis tau nkawd ob tug laus li. Qhov peb pab tau ces yog peb tuaj zaum no es niam tais ua siav peb noj xwb. Yog kawg ua neej nyob yuav muaj ib leeg niam me nyuam ntsuag los txawj txawj khwv rau yus noj yus haus, yus laus tag li no yus twb muaj me tub me nyuam los yus tsis txawj khwv rau tej me tub me nyuam noj npaum li tej laus thiab os. Kuv los thaij peb yuav qhwv ncuav ces kuv los thaij li no rau nej pom xwb na. Los thaij li no rau nej sawv daws pom xwb, ib tsam peb ua tau ncuav siav siav no ces kuv mam rov qab los thaij ib qho dua na. Tsam peb ua tau ncuav siav siav ces kuv mam rov qab los thaij, mam rov qab los saib dua na.